Sanibonani, molweni, ndinamkela ku-SSTV ngesiXhosa. Ukwenza ubonakale efika ke kwanjengaye apho efikela khona kugcina ethi ke uzothetha nogcina mayelana nale nto kaNomalanga. Ufike ugcina ibhizi bezicofela ifowuni ke guys, ugcina umamela ii-voice notes zikaPhakamani zithi yazi uba bohlukene kodwa yena usamkhumbula and usamthanda. So ziyamdika ke, andani noba udikwa nyhani kuba engamboni na okanye asazi. Kodwa ke ukwenza ufike esesithi ke kuye ufuna bakhe bathethe ngento kaNomalanga phakathi. Ugcina kwangumntu ombhebhethayo ke sithi andinawukwazi mna ndingenji into edibanisene noNomalanga phakathi. Wathi ukwenza no, awuzukwazi kaloku sisi, sikhumbule into yoba wena ungomnye wabantu bebekhuthaza uNomalanga ngento odibanisene nento umntana. So yayizi plans zini nobayi-two eziya and kwakuyi-idea yakho. So awuzukwazi ukuthi awuzukwazi ukumnceda. uNomalanga sehanjelwa yingqondo ngoku, akekho rayithi and umile ngelithi unaye umntana okanye umntana wayekhona. So ndifuna ukuba uhambe uyothetha naye. So benyanzelekile kugcina uba makaye because uye wakhumbula uba nyhani nguye waqala yonke laa nto yoba makathi umithi ukwenza so that azobamba ukwenza aqhubeke ngobe ngumakoti wakwaDlamini bazokhupha uSibongile. So uye wavuma ke into yoba uzoya. Kwenza uphinde wahamba ke waya kuSibongile ke ngoku uyocela uxolo ngayo yonke into, ehlanganisa noNomalanga esithi kule nto kaNomalanga, uNomalanga uyambona naye uba akekho rayithi ngokwasengqondweni. So uberhalela ukwazi ukuba amncede. uSibongile wabesithi ke kwenza mna into edibanisene noNomalanga ayindihlanganisi, ndicela ungabe undixelela ngento edibanisene noNomalanga phakathi. So wabesesithi ke besancokola ke watshintsha itopic ngesipidi ke uSibongile wavele wamxelela ngento yoba into endingakuxelela yona ngezindaba ezimnandi zam kukuba esikolweni ndibuyiselwe, yonke into yam irayithi ke. Hayi ke baselebreyitha kwamnandi ngokwenza noSibongile lo simaziyo bahleli behleka, hayi abaxabanayo. So bekurayithi ke kuyiloo nto. So ugcina ke guys ubonakele ke uyile kuNomalanga, umfumene ngaselwandle etsho into yobe uyiqondile uba uzomfumana phaa. Wafika uNomalanga engafuni ukwathi imdibanisa nogcina, ebhekela kwalapha ecakwakhe akafuni uhlala ecakwakhe. Uthe ugcina ethi yayiqala into yomntana uba Nomalanga into yomntana ayizange ibe khona. uNomalanga wabesithi yeyi suka kum sisi, ungazondenza ngcono ngam futhi nje. Wabe emthuka wethu embiza ngamagama uba wena ungaboni into enezi nkopho uzifakileyo ucinga into yoba ubhetele kunam. Wabesithi faya futhi umoya ongendawo, esithi nje hamba dimoni. Ecawam wavuthulula zonke into zakhe beziphambi kwakhe, umshiye eme apho ke ugcina emakekile sele ebizwa ngedimoni elikhulu ke ugcina. So uye wahamba ke khange amnike nencinci i-attention uNomalanga. uMavis ke guys ubonakele encokweni nabanye abasebenzi ke baxelela into yoba unyanakhe ke uthi uzovula itshisanyama. So uthi ke makabuye azokwenza le tshakalaka ayenza kwaDlamini bayenze phaa kule ndawo yakhe. Yena uzokotsha inyama ngapha, yena bebhizi itshakalaka. So ke uthi ke uyahamba kwaDlamini. So bekuyiloo nto ke bemamandelwanga kodwa ke besithi abanye kubhetele kodwa xa ehamba esazi into yoba uyosebenza. Unjengaye yena ubonakele esiya kwaNomfundo. Apho afikele kuNomfundo, uNomfundo happy like ingathi akho kwanto eyenzekileyo kuxabana kwabo okanye bohlukene kabuhlungu. Ufike unjengaye sitsho sithi hayibo uyazenzisa okanye kwenzeka ntoni. Wathi omnye no, mna ndirayithi ngayo yonke into because ndizikhethele. So uthi ekugqibeleni kuyo yonke le nto ayenzayo utshuza i-happiness yakhe and ne-future uyijongile apha and ubhizi yena uaplayela umsebenzi njengangoku. Unjengaye besithi ke no, if uyakwazi ukuba ungawuyeka naloo nto lo msebenzi, mna ndizokwazi ukuba ndiqhubeke ndikubhatale imali, like ndiza kunakekela. uNomfundo uthe no, andizukwazi kaloku kudala ndiyibambelele kwinto edibanisene nento indoda yomntu, indoda etshatileyo. So ndifuna uphuma kuloo nto ndiziphile ubomi bam nje kamnandi. So ke unjengaye ke uye wayamkela ke guys yonke into, esithi ke uyabulela nangendlela abemphethe ngayo nothando bempha lona. And yena uNomfundo uyohlala ekhona entliziyweni yakhe. Wabesicela namaxolo ke into yoba ngayo yonke into eyenzekileyo amenze yona ucela uxolo. uNomfundo wathi ke uyamxolela and ke barayithi. So barayithi baye babambana ngezandla buxhawulana kodwa unjengaye bebrasha. Into ethi unjengaye usamthanda uNomfundo although ke ngekade abe ngumfazi wakhe ke. So ubonakala ke unjengaye efika kwakhe efikela kuPhetheni. Yeyi wafika engumntu onxungupheleyo nje engathi akasakwazi nokuphefumla, ngathi unesihlaba akazi uba kwenzeka ntoni. Kodwa xa embuza uPhetheni uba kwenzekani uyathi ke nakuthetha ngomfowethu. Umfowethu abesesithi yeyi kufuneka ndihambe kaloku brother wam, mna andimani noba ungcwatywe phi, zange ndimngcwabe kunyanzelekile ndiye engcwabeni. So
kungathi uphathwa yi-panic attack nje ekutheni uthi ke ufunayo khona wathi uPhetheni ke no masivuke ekuseni ke ndizokukhapha ke sihambe. So kanti ke uPhetheni uthe ke esithi uya kubasebenzi endicinga into yoba beyobayaleza into yoba kusasa bazoba bengekho, baya le emadadeni apho kungcwatywe khona utata uQaphelane. Uthe engekathethi into ke wabumivisa esithi hayi nam ikhona into endifuna ukuxelela yona. Abe semxelela ke into yoba ucinga into yoba uyarizayina ngoba ufuna kagoduke awusebenzela ngasekhaya. So uPhetheni ke bengazi uba makathini, bephoxekile edanile wethu, but akho nto azoyenza ke ngaloo nto leyo. So ukwenziwa yena guys, uthe efika endlini yakhe xa ebuya kuSibongile, wafikela endlini yakhe kukhona i-box ephezu kwesitulo ngathi ii-box ezihlangu, but kangayihoyi ufike wachopha nje apha ecakwayo le box kanti uzongqeyama kuyo izayiqaphele imnyama. Xa sele eyivula ke guys ibhalwe kakuhle into yoba here lies Kwenzo Junior. Kukhona unodoli ke guys phakathi, kukhona nenapukeni, kukhona namayifowuni noba ntoni, kodwa nento ke efakwe ngaphakathi ke ebungcawo, yonke into nje ayicholile uNomalanga wadibanisa. Yho, kuthuka ukwenziwa khona ezisofeni engazi noba makathini, ekhwaza uNomalanga apha endlini engazi uba makathini. uNomalanga akekho ndawo, uyabonakala kodwa uSunshine uba bekhona apha. Uye wabona ke into yoba makafowunele uVusi ke, asazi noba uye wamfumana makamfumenanga, and asazi ke guys izophelela phi le nto kaNomalanga yokugula kwakhe, uba uzode avume na uba akekho rayithi okanye uzode alufumane na uncedo. Enkosi, ndicela siqhubeke sisubscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.